كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Жин арадоккхуш тоха мегаш ю, Ибн Таймияс ма-аллара, тӀаккха наггахь тухуш хуьлу, наггахь хьехар до царна, наггахь Къуръан царна деккъа Къуръан доьшуш арадоккху. То есть тайп-тайпана хуьлуш бу иза, и некъ, тӀаккха цу жине хьаьжжина хуьлуш ду иза, цхьадолу жинаш ахьа етта езаш доцуша, Къуръан дешарца арадолу, цхьадерг хьехам бича, хьехар дича арадолу, цхьадерг тоьхчий бен ара ца долуш дерг хуьлу. Делахь цхьадерг ахьа мел еттарх ара ца долуш дерг хуьлу. ТӀаккха гӀелдо, амма ара ца долу. Цундела иза доккха Ӏилма ду иза. Жин, цунна рукъят ешар, тӀаккха и ара даккха хаар, цунца лело безаш болу некъ, хӀилланаш, дукха хӀума ду цигахь хаа дезаш. Амма ша уьш тоха мегий аьлча, жинна тоха мегаш ду, то есть и арадоккхучу хенахь тоха мегаш ду. Амма даима и тохар Ӏадат дина, и некъ бина лелар вац иза.